Momen ada suara Ana di live streaming ya, B. Siap. Oke. Jadi ngeluarinnya ya begini Pak, Oke. Siap. yang dikerik cuma. Jadi kalau kerik itu kalau ibarat ini tuh apa ya, kayak mesin itu dia dikonsleting Pak, tahu nggak? Oh nyalater mobil tapi nggak pakai kontak, tapi pakai jumper gitu loh. Oke, akhirnya malah konslet tuh. Konslet, memang nanti kan kontraksi kan di perut kan, Aha. kontraksi, nah keluar angin tapi itu dipaksain Pak, gitu. Dan itu nggak bagus. Oke, sesuatu yang dipaksakan itu nggak baik ya. Pasti. Kayak hubungan tuh, kalau dipaksakan nggak baik tuh.